rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Muslim of Arakan group lombor 1 mazé zedún murubbi hozorot asó, ulama ekram ól asó, ar moloi mastor ókkol, amar bái ókkol, Allah subhanahu wa taalar beca beci cúkuriya. Yar baade zedún niki murubbi hozorot ól decór de bútore, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar baade Arkanor zobinor mazé zukoror de fugora hábar de zore bizir ói de fuai Allah Allah mehénnot gorédde, Islamor dormo Allah mehénnot gorédde, ar sali okinor báiyain zedún niki dhoóñr asó, sóñço asó, beggúnoré añár torfóttun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás goríyoré zedún murubbi hozorot ól, ulama ekram ól, nizor decólla, nizor Arkanor zobinolla, zar zar górolla tatte báfo, aziya onora Arkanor zobinor hálot hondilla de beggúne zano, beggúne hoi faro. Aziya Mog terrorist Ŋátola fara accíl de hodún Moge hótor uwán toónoré azad gorí baade Busidongor toónoré razdán banar buli hoór. Tóile hás gorí Busidongor atafacé ze manúic asé, únoré bicí hóirani gorér buli hoór. Hóirani gorónor harone Busidongoré Mog terroriste razdán banar buli hoór. Tóile aziya añára Bangladecót zedún maa boin baf bái nojuwan bái ókkol aiccó, onora yián no báfiba de, añáráre honó decé modot goríbo falla, honó decé tíyaiyóre Arkanor zobin yiánor mazé añáráre de feçáibo falla. Hás gorí zará niki niyot yián gorí boóriyo, mor baf ókkol, mor bái ókkol, onorár imanor kumzur óibo. Ekkán decé rifuzi ókkolóre modot gorí fare de, modot di fare de, sára di fare de, terfal di fare de, bañc di fare de, rifuzi kemp bañdí di fare de. Ar ekkán decé zaiyóre larái gorí Mog terrorist loi buli no, ze honó decót mazé larái gorí dec loi dibo hoóde yián honódin onora biccác no goríba. Bolke dibo, terfal dibo, bañc dibo, gór bani dibo, rifuzire modot gorí dibo de. Yián asé de, ekkán decé arekkán decóre larái zuddó goríyoré nizor dec banai no de honódin uddúa. Te hotá loóide Bangladecór rifuzir kempor nojuwan bái bondú ól, nojuwan bái ókkol, aziya nizor dec, nizor hók hoóde yián bicí ekkán dhoóñr sis. Maron edde moron, basile gazi, morile cóhidi, nizor azazi buli hoiyóre, nizor hókolla buli hoi, nizor Allar dinolla buli hoiyóre zodi onora muúmikká zoódde óile, eddúr modó thaim asé, Arkanor azazi boni faribá de yián. Zodi Bangladecór mazé rifuzi 12 lak aiccó, yián zodi soódde óile añára arazibon rifuzi boni tái faijjúm falla. Nizor hókkor maáron ói zaibá goi de, nizor raitor maáron ói zaibá goi de, nizor azazir maáron ói zaibá goi de, yián mone goró goi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. 2 lombor kilifot zaiba azi ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Hás gorí Rohingya Muslim of Arakan gurufot hás gorí murubbi hozorot ól, onorár dháke, Arkanor dháke, Bangladec, Bangladece honódine sáat no dibo. Bangladece sáat dibo de hondilla di faribó de, rifuzire hána di faribó de, gór bani di faribó de. Onorá dekór Bangladecór hálot, ziín Arkanor zobinor mujahid asé, Arkanor zobinor mazé Mog terroristor mari mari hók loibálla goille, únoré hókkor maárum gorí féledde Bangladece, onorá beggúnottú yián buzá foribó, báfa foribó. Tóile Bangladecóre sáat dedde hone? Arkanor azazi loibálla goille de ARSA Ali Okinoré mithái felibálla buli sáat dedde hone? Zibá niki Amerikanottún OIC bana diyé, Rezaiya taráre Amerikanottún bana diyé, Amerikanottún bana di baade Rezaiya tará Bangladecór sáat der. Keén sáat dedde? Musolmane keén dec yián loito? Amerikane zindilla hoór, índilla Rezaiya taráttu fúna foribó. Rezaiya tará ottú uçíyoré hoói no faribó de ki, kafer mari, Israil mari, añára yián Islamor dec banaiyum, eén honódino hoói no faribó Rezaiya tará. Tóile ek kuttúlot báfi soó onorá, ziro fónottúlot báfile buzíle hoói faribá, Rohingya zati ókkol. Tóile Tóile hotálla hoóidde, tuáñrattú loçí dóri, tuáñrattú doo dóri, tuáñrattú súri dóri, tuáñrattú mari dóri, Arkan raza zibointe mone hoilé Ruáingar hók Ruáingattú luwa baad ar honókkán zaga nái. Bangladec óilde ek lombor duccón. Kiyólla duccón de? Amerikanottú reza etará zindilla hoór, Bangladec índilla goródde. Amerikanottú reza etaráre zindilla hoór, índilla Bangladece goródde. Onorá dekótto, zodi Bangladece nogoittó, Arkanor zobinor Islamor mujahid, ARSA Ali Yokinor amire muhtaram Abu Ammar dóri, Molana Mufti sáb tará dóri golai nogoittó. Islamor mujahidoré honókkiya fáñci di, honókkiya koros di, honókkiya mari félai di, honókkiya deikkó né, Bangladecot dekí dir añára. Te hotálla hoóidde, ze maar fuain niki ARSAgiri gorór, ze báiyor fuain niki ARSAgiri gorór, ze maazzer fuain niki niyot goijjó ARSA bonibálla, dec azad goríbálla, Allah tuáñrare hóiyatore lamba gorók, Mog Bormar sóge muke sai mariyóre Arkan azad gorók. Kintu zar hók tattú mariyóre luwa foribó, bazi ókkol, bái ókkol. Bair dece holomor matái zodi dec azad gorí di faittó, muke zodi dec azad gorí di faittó, edin decor mazé lorai zuddó gorá no foittó, onorá dekótto. Zar zar górot tattú zaitó zaitó mone hoilé, zar zar bíça mazé tattú zaitó zaitó mone hoilé, maron de moron. Te hotálla hoóidde, ar bair decor mazé, bair decor mazé Saudi Arab, Amerikan, Australia, Malaysia, ze honó decor mazé Ruáinga fobaici ókkol, onorá mujahid ókkolore modot goró, mujahid ókkolore modot foóñso. Dec zodi faite mone hoilé, ARSA goródde unoré modot goró, Ali Yokinore modot goró. Añárattú yían bade kessú nái. Añárattú fikir yían bade ar honó kessú nái. Añáráre uite dec loi dibou, ite dec loi dibou, ite matibou, uite matibou. Yían honó dinot dói no faribó. Zodi mate dóile, uite dec loi dibou, ite dec loi dibou hoiyóre zodi sai táke dóile, Saudi Arabor baccattún mata foittó agottú. Edún Filistinor musolman mari féledde, Saudi Arabor baccaye no mate sai tái faijje. Edún Filistinor mosjid madrasa furai di féledde, Saudi Arabor baccaye no matiyóre sai tái faijje. Tóile bordac gorí no fari baade Irane marat dóijje de, Allar rahmote Islam buli hoi, musolman furai féle buli hoi, marat dóijje de. Tóile hotálla hoóidde mor báiyain, añára Ruáinga zatilla honó dece matibó de no, honó dece sual goríbo de no, faille Bangladecor zobinor mazé zodún niki Arkanor hók loibálla uiththé, ki ARSU, ki ARSA, beggúnor golai eribó de Bangladece. Beggúnor golai eribó de Bangladece. Buzí faijjó na? Kintu ARSUr báiyain taráre hamai der, ARSUr báiyain de taráre hotá loi zai der, ARSUr báiyain de taráre hotá beser. Yíanolla buli ARSUr báiyaindóre ador goródde. Noóile ARSUr báiyaindóre Arkanot zaiyóre ehón ursul gorí Mog maitto hoó, ARSUr óte dóri dóri golai eribó Bangladece. Kiyá? Iín Amerikanor hotá loi goródde. ARSU zibá asé ibá óilde Bangladecót zodi añára no táikkúm, añára Arkanor zobinot góliyoré Mog terrorist loiré larái goijjúm, añárar Arkan añára tuaiyúm. Eén hoiyóre ar ARSU zuún asé únore abas tulto hoó, ARSUre hailla lóti dóri roze golai eribó. Ya ARSU Mog Bormáre no maredde, ARSU ye Mog Bormár larái no goredde, ARSUre Bangladece dei faredde. Zodi ARSU zodi Mogore maredde óile, larái goredde óile, ARSUre óte hailla lóti dóri dóri golai eribó Bangladece. Ó mor báiyain, añárar dec zargói. Ya hótor uán thon azad gorí baade Mog terroriste Busidongor thonot mazé razdán banar hoódde no ni? Ruáinga ki soódde, ki goródde? Aññí onoráre barbar hoóir, ARSUr báiyain, onorá zodi hímmotor fakka gorí, maa bóinindóre kurbani di, onorá zodi Arkanor zobinor mazé Mog terrorist loiré larái goijjúm, añárar hók añára loiyúm, añára larái goijjúm, eén hoiyóre zodi nam tuilló dóile, nam hoiyó dóile, tuáñrare óte hailla lóti dóri dóri Bangladece tuáñrare ziyolot golai eribó. Tuáñra larái no goródde, tuáñra Mogore no maródde, tuáñrare ador goródde ARSUr báiyain. Kintu tuáñrar hók zargói, tuáñrar maa bóinain dorbodol ói zargói. E hotálla hoóidde, moronor de maron, basile gazi, morile cóhid, nizor dec azad gorí. Ettefak ettehad óiyoré Arkanor zobinot golo tuáñra, zodi no golo tóile Arkan zaibogói. Keliyar bafe zaibogói Arkan. Ze ziyót asó, yían mazé refuji boni hái faribá de. Amerikane sáat diyan, Arkanottú kúlle Ruáingga neeli aizók goi, Mogor añí sáat diyum. Indiaye sáat de ki, Arkanottú Ruáingga neeli aizók goi, añí Mogor sáat diyum. Buzí faijjó né murubbi hozorot ól? Iín Bangladecór kulle felain beggín Bangladecór. Zibá Amerikar mazé ARU bana diyé, rezaiya, rezaiya, dhen át edde bañt Bangladec. Zero point ottú lot buzíle báfile hoi faribá. Zero point ottú lot. Arkan de Ruáinggaye azad gorí felaibó, en hoiyóre rezaiyaré théli diyé, rezaiya Bangladecóre théli diyé, zero point ore zate fura diyar dóijje, tóile Islam mujahid dóngco ói giyói né. Zero point ottún buzí faille Ruáingga buzí faribá de. Iín de beggún de Israilottú ar Israil. Dhaktor Okoror dinnar be rezaiya tará, yían ya buzí sógoi. Assalamu alaikum. Arkan azad goró, Arkanottú ó. Ruáinggar hók Ruáinggattú luwa foribó báiyain. Assalamu alaikum.